A su cramuda. Santu. Cosa dobbiamo fare? Dai, Bobo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta. Ave Maria, fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei.